wb zaum qhov no. Tus hlub, hnub no wb tuaj zaum tsob ntoo no cuab tuaj mas kho siab kawg li yom. Tus hlub, cas nkaus koj chim chim na? Tsis muaj tsi. Ob niag cov tij twb zaum qhov chaw ne. Ob, ntsej muag ko twb tas tuaj zaum qhov chaw yam. Ob, koj tus ntsej muag ko, wb tuaj wb tsis muaj neeg wb thiaj zaum no na. Koj tsis tuaj ces wb thiab los? Ob, koj puas paub tias qhov no yog qhov chaw wb niaj hmo tuaj teem na? Ob, tsis paub paub, tej chaw no nej tuaj xub tuaj nej tuaj xub zaum na. Ob, koj puas paub tias wb tuaj zaum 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 thiab tsis tuaj nyom na, koj tsis saib mas. Ob, ces koj yog nraug me aiv luaj. Ua ib tug muam xav thuam dej me ntses loj hos. Yog yog yog, niag lub ko ntses puv loj. Ob, xav lam thuam ua kuv plaws tshuav ntses, tseem sim mas. Ua yog hais mus koj hais koj ib sim pom. Pom ces pom tiag. Ua yog hais li yam koj hais ces mus pem. Mus. Ces mus thiab. Cas li no, niaj hnub nyob cas tsim nyog kawg qhov uas lawv muab yus neeg npab no. Mas thiaj yog neeg npab tiag tiag, zov zej zov zos tsis muaj hauj lwm ua tiag tiag li yus. Xov tooj los kov tag hnub. Tsim nyog kawg qhov yus tau lub npe neeg npab no. Koj tus hluas nkauj puas hais yam kuv thiab? Ua kuv tus hluas nkauj hais tshaj koj hos. Txawm nws hais tshaj kuv los hais tias nws tsis hais no pob. Ua es nws yeej hais os. Koj yog koj hais kuv hais ces kuv. Tus hlub, kuv sab koj na. Koj tus los nraug los koj tus twb tsis qhav li. Neb tsis pom los nraug na, mus tus los. Tsis kav, koj tus tsis hais li na. Tsis tu siab li, mus qhia neeg npab rau. Ub, neeg npab nyob tsev, mus qhia neeg npab rau. Koj tuaj muaj dab tsi os? Neeg npab na, tuaj no yeej muaj thiab tuaj na. Es yog muaj teeb meem dab tsi mas, cas koj tuaj txog ntawm kuv? Neeg npab na, wb tsis txaus siab, hnub ib wb twb sib pom nrog tag nrad tuaj txeeb tus nraug na. Tej ko nej tej plaub nkauj nraug nej tsis sib haum thiab, kuv ua cas paub, kuv ua cas pab tau nej. Li ko ces koj pab tau kuv, kuv pab tsev os. Ub, txawv dhau, tsis paub li thiab. Koj tsis mus nyiag kuv, koj mus ib co kuv mas. Ib phav xwb. Tsuas mob cuag. Ib phav xwb. Kav liam mas. Dab tsi? Koj mus hauj lwm rau kuv mam muab nyiaj koj. Ua hauj lwm dab tsi mas? Ua hauj lwm ces ua hauj lwm mas los. Ua hauj lwm puas tau nyiaj mas? Tau mas, los kuv qhia koj. Es koj yuav muab pes tsawg phav mas? Kuv muab ob phav. Ub, ob phav xwb. Hais tsis ob phav diam mog. Hais tsis hais los. Li ntawd xwb. Coob yim heev. Npaj, kuv mam ua rau koj. Nyob no tos koj. Koj tus nraug, muab nyiaj los. Pais. Pais, pais tsev. Nej npab na, koj tsis pab wb, koj tsis pab wb ces koj tuag kiag li hos. Es pab neb tsi, kuv yuav tau ua dab tsi ne, neb muaj dab tsi kom kuv pab neb? Koj tsis mus pab nrog kuv mus txeeb tus hluas nraug rov qab los na. Hluas nraug? Nej tej teeb meem hluas nkauj hluas nraug xwb, kuv yuav pab tau nej os. Mas ruam dhau luag es luag neeg tsis muaj hauj lwm ua, luag ib hnub nyob zov zos luag tej lam tis lub npe tias nej npab nrog luag tej thiab na, nej mas khaub cai yuam kev os nej os. Xav tias koj yog neeg npab no, koj tsis yog neeg npab ces kav liam wb mus. Tej no yus twb tsis yog niag npab, yus pab txiav tej plaub ntug. Xav mas lub niag npe niag npab no kuv tsis tseg nce ib zaug twg nce kuv av los nplaig ub. Tsis yog nplaig los av. Ua luag nyob nraum zoov no tas mag qw. Nkaum tsev os.